السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإلى كافة الأنبياء والمرسلين، ولأزواجه أمهات المؤمنين، ولأهل بيته وذريته وأصحابه أجمعين، وثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا وعلمائنا، وخصوصا إلى روح شيخ مصنف هذا الكتاب وأصوله وفروعه ومن ينتسب إليه أجمعين، شيء لله لنا ولهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بك بالحكمة، وافتح علينا من لدنك علما، كما فتحت على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، بحق طه سيد الكونين وجد الحسنين أبي البتول والقاسم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني واهد قلبي بحق جدنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا كريم. أما بعد، فقال الشيخ أحمد بن محمد زين بن مصطفى بن محمد الفطان المكي رحمه الله تعالى ورضي الله تعالى عنه ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين، آمين يا رب العالمين. Keenam, wahdaniyatu. Situ deh. Artinyo, arti wahdaniyah, keesaan Allah Ta'ala. Alhamdulillah, para hadirin semua, kita sambung lagi muzakarah kitab Faridatul Faraidi fi Ilmil Aqaidi, karangan bagi Syekh Ahmad bin Muhammad Zain bin Mustafa bin Muhammad Al-Fattani Al-Makki, rahimahullahu ta'ala wa nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi fid daraini. Amin ya rabbal alamin. Hari ininya kita masuk pada perbahasan sifat yang keenam daripada 20 sifat yang wajib di atas tiap-tiap mukallaf ma'rifah sebagai ma'rifah ammah yang tafsili satu persatu. Nah, iaitu yang keenam dari segi tartibu zikri. Keenam di sini makna tertib menyebut saja. Bukan makna keenam tu di zat Allah Ta'ala tu, tidak. Nah, wa fi nafsil amri, nah, pada diri perkara, makna pada diri zat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifat-sifat Allah Ta'ala tu tidak ada dulu dan kemudian. Semuanya azali dan qadimah belaka. Nah, semua sifat-sifat Tuhan azaliyah dan qadimah belaka. Pah kito duk bile satu, duo, tigo sapa ke ene ni, ha, pado tertib membilang, menyebut saja. Ha, dah. Keenamnyo ialah wahdaniyah. Ha, ni sifat yang sangat penting ni. Nah. Antaro perkaro yang sangat besar dalam perbahasan ilmu tauhid, ilmu akidah, ilmu usuluddin, ialah tentang keesaannyo Allah Subhanahu wa Taala. Sehinggo perbahasan ni sangat lamo dan sangat penting, sangat besar, diambilkan satu daripado juzuk perbahasan, iaitu sifat wahdaniyah, dijadikan namo bagi sekalian ilmu. Nah, ha, tu. Sebab tu dipanggil jugo ilmu ni ilmu tauhid. Nah, tauhid daripado wahhada yuwahhidu tauhidan. Ha, makno apo? Ja'lu syai' wahid. Itu makno tauhid. Wahhada yuwahhidu tauhidan. Nah, kenapo tu namonyo tauhid ilmu ni? Iaitu kerano satu daripado perbahasannyo ialah wahdaniyah. Nah, tu wahdaniyah, bersangatan esonyo Allah Subhanahu wa Taala. Tu. Kerano wahdaniyah tu, ha, kalu kiro-kiro nyato sirat mubalaghah dah tu. Kemudian ta pado kato wahdaniyah tu buke ta litaknis tu buke. Buke ta yang menunjukkan makno muannas, tidak. Tapi ta litakkidil mubalaghah. Nah, ta pado kato wahdaniyah tu ta lil mubalaghah atau ta litakkidil mubalaghah. Nok menguatkan lagi kedalaman makno wahdaniyah. Ha, itu. Ha, macam malaikah ataupun allamah. Ha, tu allamah tu sirat mubalaghah dah tu. Nah, bersangatan alim. Lepah tu tamboh ta belake pulo. Allamatu. Nah, yang sangat-sangat alimnyo. Ha, itu. Sangat-sangat alim. Ha, gitu. Kalu sangat alim, mubalaghah dah. Lepah tu tamboh pulo ta belake tu. Nah, ta tu apo? Ta litakkidil mubalaghah. Nok menguatkan lagi kedalaman makno. Alim tadi tu sangat alim, sangat-sangat alim. Ha, tu makno gitu. Nah. Jadi wahdaniyah, sangat-sangat eso. Ha, gitu. Nah. Jadi sebab tu dio bagi min babit tasmiyatil kulli bil juz'i. Ha, itu dio panggil. Min babit tasmiyatil kulli bil juz'i. Ha, daripado bab mempernamokan, ha, min babit tasmiyatil kulli, daripado bab mempernamokan sekalian perbahasan di dalam ilmu ni dengan satu juzuk perbahasan daripado ilmu ni. Ha, tu. Mano? Perbahasan dalam ilmu ni buke berkisar tentang Tuhe eso je. Banyok lagi. Nah, tapi dijadikan namo bagi sekalian perbahasan ni dengan satu juzuk perbahasan ilmu ni, iaitu apo? Wahdaniyah. Ha, tu panggil ilmu tauhid. Ya, tu? Macam kito duduk tasyahud tu lah, ore panggil tasyahud pun panggil, tahiyah pun panggil. Nah, tasyahud kan apo? Ado asyhadu an la ilaha illallah. Ha, itu ore panggil min babit tasmiyatil kulli bil juz'i. Atau panggil baco apo? Tahiyat. Ha, apo? Ado at-tahiyyat. Buke at-tahiyya ni. At-tahiyyatul mubah. Ha, ado tahiyyah. Mako dinamokan dengan sekalian bacaan itu dengan tahiyyah atau dinamokan dengan tasyahud. Sebab apo? Ado juzuk bacaannyo disebut asyhadu atau at-tahiyyah. Itu dio panggil apo? Min babit tasmiyatil kulli bil juz'i. Ha, dah. Daripado bab mempernamokan sekalian dengan juzuk perbahasan. Ha, itu. Ha, tu supo ilmu ni lah, ilmu tauhid. Oh, duk caro eso Tuhe ko? Dok. Duk caro Tuhe mesti ado, takdok Tuhe tentu tidok, Tuhe mesti sedio, baru Tuhe tentu tidok, Tuhe mesti kekal, binaso Tuhe tentu tidok, Tuhe mesti tok serupo akan yang baharu, serupo Tuhe akan yang baharu tentu tidok. Banyok perbahase dale ni. Lepah tu wi namo tauhid kerano apo? Ha, kerano satu daripado perbahasan yang sangat besar ialah tauhid. Sehinggo Quran sebutir tu banyok bicaro tentang tauhid. Sebab tu tauhid tu dio ado tauhid ilmi khabari. Ado tauhid iradi talabi. Ha, tu. Ha, tu. Mano? Kalu Quran bicaro tentang segalo namo-namo Tuhe, segalo sifat-sifat Tuhe, itu nok cerito tentang tauhid ilmi khabari. Nah, tentang mengesakan Allah hok bahaso ilmu, hok bahaso khabar daripado Allah Subhanahu wa Taala. Banyok dale Quran. Nah, qul, katakanlah, hei Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa, iaitu Allah, dhamir hal wa sya'an dio panggil. Nah, buke dio tu kelik kepado Muhammad ko gapo doh. Qul huwa, katakanlah, hei Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dio, yakni Allah tu, nah, Allahu ahad, ialah Allah yang satu. Nah, asal ayatnyo turun kerano Nabi sallallahu alaihi wasallam tu ditanyo oleh puok kafir. Nah, puok kafir tanyo mano? Unsub lana rabbaka ya Muhammad. Nah, sif lana rabbaka ya Muhammad. Dale riwayat lain, unsub lana rabbaka ya Muhammad. Buat bandingkan kepado kami Tuhan kamu, hei Muhammad. Ha, Tuhan kami mu napok duduk depe Kaabah. Nah, 300 ekor tu mace-mace jenih. Nah, tu Tuhan kami. Tuhan mu kami tok reti weh. Acu buat contoh sikit lagu mano. Ado muko ko, ado tange ko keno, ado ni. Ado bate idung ko keno, sene kami nok pehe Tuhan mu. Faghadiba Rasulullah, mako Rasulullah maroh. Dale riwayat lain Rasulullah tu ambik cekek daba baju ore hok tanyo tu. Nah. Tu sa'il tadi tu dicekek baju oleh Nabi. Nah, maroh. Biaso Rasulullah tu sabar. Tapi oleh kerano soale tu soale yang tidok patut ditanyo tentang ketuhanan. Buat banding. Buleh lah tu buat banding. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Ha, tu mako meroh muko Nabi. Nah, hinggonyo cekek baju tekok ore hok nanyo tadi. Ha, hampir-hampir Nabi nok lebok atah muko sebutir dek ni. Ha, tapi tok de lah Rasulullah wak lagu tu. Turun Jibril alaihissalam. Qul, kato hai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwallah, dio hok mu tanyo, hok kafir tanyo tadi tu. Nah, Allah tu Tuhan tu lagu mano? Allahu ahad. Jawab lagu ni. Allah tu satu. Allahus samad. Diolah tepak semuo tupu. Nah, lam yalid walam yulad. Dio tidok diperanok dan tidok beranok. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Takdok satu pun nok buleh kufu, nok banding nge dio tok leh. Tok soh duk tanyo banding ke mano, nisbah ke mano. Ha, mako surah tu dinamokan Suratul Ikhlas. Ha, pelik. Takdok caro tentang ikhlas tu. Ikhlas tu caro dale nu, lam yakuni ni ado. Nah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Ha, tu ado caro ikhlas. Wa ma umiru, tidok diperintah mereko itu hambo tu, nah, ibadat pado Allah, illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Melainkan supayo ikhlas. Nah, tu. Tapi surah tu tok panggil surah Ikhlas. Nah, ore panggil surah Lam Yakuni. Suratul Ikhlas tok sebut pasal ikhlas. Ha, ya, pelik dek tu ni. Duk cerito tentang sifat-sifat Tuhan. Tapi namonyo ikhlas. Ha, banyoklah. Kenapo? Ulamo jawabnyo banyok. Setengoh daripadonyo ialah, nah, ore-ore yang nok mengajar tauhid, nok menyeru ore kepado Allah, mengesakan ore pado Allah Taala ni, mestilah keno ikhlas. Qul, kato hai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadhihi sabili, inilah jalanku. Mano jalanku? Ad'u ilallahi ala basiratin. Menyeru manusio kepado Allah di atah basirah, dalil penglihatan yang sangat jelas, penglihatan hati, mato hati yang sangat jelas. Nah, seru ore pado Allah nah. Mari Allah, Allah gitu ko? Buke. Pertamo tadi, tauhid ilmi khabari. Apo? Ajar kena hukum sifat ketuhanan dan hukum ketuhanan Allah Taala tu sendiri. Ha, ni, hok ngaji tauhid ni jalan. Ad'u ilallah. Yang keduonyo dale Quran ni bicaro tentang Allah Taala apo? Ha? Tentang perintah-perintah Allah hok satu tadi tu. Daripado suruh kito semayenyo, posonyo, taat, zakatnyo, apo segalo, segalo mok nekoh hok disuruh. Nah, hok ditegohnyo, itu dipanggil tauhid iradi talabi. Ha, itu. Mengesakan Allah yang dikehendaki, yang dituntuti. Itu maksud. Nah, tu jadi tauhid ilmi khabari. Ni, hok kito mengaji, kena hukum hakam, kena hukum ketuhanan, hukum sifat ketuhanan. Pah kito duk semaye be, poso roho, gapo berzikir, gapo semuo sekali tu. Ha, itu ore panggil tauhid iradi talabi. Mengesakan Allah Ta'ala, nah, yang dikehendaki dalam ibadat kito dan dituntut daripada Tuhan yang satu hok kito kenal tadi. Ha, tu maka Quran tidak lari daripada tauhid. Dan jalanan Nabi, jalanan tauhid. Ad'u ilallahi ala basiratin ana wa manittaba'ani fasubhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Nah, itu. Nah, aku dan para pengikutku, maha suci Allah daripada segala sifat kekurangan, bukanlah kami daripada mereka yang menyekutukan Allah. Nah, tidak mengesakan Allah tu makna menyekutukan Allah. Nah, lagu mano nak mengesakan Allah dari segi i'tiqadat kito? Ha, ni bicaronyo dalam perbahasan ilmu tauhid. Nah, itu dah. Ha, apokoh erti wahdaniyah? Ni balik bahaso baru ni, terjemoh dio panggil naqalal kalam minal lughatin ila lughatil ukhra. Pindah bahaso daripado Arab sebut wahdaniyah, Melayu artinyo, arti wahdaniyah tu tadi, keesaan Allah Ta'ala. Ha, ini terjemoh yang agak kurang menepati makna lagi. Nah, ha, tu kalu kito nak wi terjemoh dengan tepat dengan makno hak dikehendak wahdaniyah tu. Tadi kau kato dah, li ta'kidil mubalaghah. Makna erti wahdaniyah ni sangat-sangat satunyo Allah. Sangat-sangat esonyo Allah. Tok guru kito tak berahi nak terjemoh satu. Padahal buleh je nak terjemoh satu. Tapi ado ilat dio. Kenapo koh tu tok guru kito tak terjemoh dengan satu? Kerano satu-satu ni dio panggil muqabalah dengan adad dio panggil. Membetuli ataupun menerimo bagi adad, bilangan. Itulah. Satu, sebelum daripada satu, sifr, dio panggil kosong. Selepah daripada satu, duo, tigo, empat, limo, ha, itu ore panggil muqabalah dengan adad. Menerimo bilangan. Kalu so, esa, esa ore tak bile. Esa, eduo, etigo. Nah, jadi esa tu menunjuk makna tunggal. Ha, itu. Kalu so, so pun ore Kelate bile, so, wo, go, pak, mo, ne, juh, pe, le, luh. Tu caro Kelate bile. Yang ambik hok belake-belake. Nah, so, wo, nah, so, wo, go, pak, mo, ne, juh, pe, le, luh. Tapi dok, esa. Ha, esa tak dok terimo bile doh. Ha, sebab tu terjemoh ore tu tok guru kito dulu, wahdaniyah, keesaan atau esa. Ha, apo? Tak terimo ta'addud, tak terimo berbile doh. Tak terimo bilangan. Esa tak dok doh, eduo, etigo, epak, itu agak buleh jadi bile gitu. Nah, itulah gitu. Keesaan, maknanya bersangatan esa Allah Ta'ala. Ha, besar. Hok ni doh, hok Nabi kito duk bawak, ja'a bit tauhidi faqad arad dinu anit tauhidi. Nabi kita datang membawa tauhid yang sesungguhnya ketika itu sunyi ugamo daripada tauhid. Ha, apo? Ugamo ketika tu apo? Syirik. Nah, menyekutukan Allah. Nah, ha, tidak mengesakan Allah Ta'ala. Ya, manusio ni ado duo. Sama ada mulhid atau musyrik. Mulhid makna ilhad. Apo? Mengkosongkan Tuhan. Tak ado Tuhan tu. Ateis dio panggil. Tuhan tak ado. Itu dio panggil mulhid. Mulhidun. Fok-fok ateis. Fok-fok tak cayo Tuhan ado. Kalu Tuhan ado duk mano? Nah, apo tak napok depe mato kito? Ha, tak ado. Ha. Alah ni jadi sendiri, tabiat gitu dah. Ha, tu mulhidun. Fok-fok ateis. Ado satu manusio lagi dio kato, "Hei, tak terimo Tuhan tu tak ado. Tahi mu berok tu tando mu ado duk berok situ, eh. Tapi oleh kerano mu sore berok, tahi mu so. Nah, kalu duo tigo empat, mesti banyok lah. Tidok mu sore berok. Kalu gitu, Tuhan ado pah banyok pulok doh. Nah, oh banyok. Jutone Tuhan ado. Setengoh ugamo tu jutone Tuhan dio. Nah, Tuhan dio jutone. Banyok Tuhan dio. Tuhan baik, Tuhan jahat, Tuhan namo tu, Tuhan macam-macam jenis Tuhan. Tu. Ore panggil gapo hok jenis gitu? Musyrik. Ha. Nah, menyekutukan Tuhan. Ha. Maka di tengah-tengah tu lah Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang jaa bit tauhidi. Datang membawa tauhid. Antara musyrik dengan mulhid, kita tu disuruh jadi muwahhid. Orang yang mengesakan Allah pada pegangannya. Nah, orang panggil apa? Tauhid ilmi khabari. Pada perbuatan kita, itu tauhid iradi talabi. Nah, itu ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Ha, bersangatan esa Allah Ta'ala tu takluk. Takluk semua sekali, keesaan. Takluk pada kata keesaan. Bersangatan esa Allah Ta'ala tu tanazzu' dia panggil. Ha, tu takluk. Esa Allah Ta'ala tu pada gapo? Pada zat dan pada sifat, yakni pada segala sifat, dan pada af'al, yakni pada segala perbuatan Allah Ta'ala. Ha, tengok. Jadi Tuhan esa bukan hanya pada zat. Esa pada zat, esa pada segala sifat, dan esa pada segala perbuatan. Ha, besar ni. Tok reti sini, tok reti habihlah sifat ma'ani kak ge. Ha, lepah wahdaniyah, kita akan masuk sifat pertama daripada sifat ma'ani dia panggil. Mana? Kudrat. Ha, dalam kitab ni bila kudrat dulu. Sebab apa? Sebab kitab ni memang kitab ilmu akidah untuk kita orang awam. Ha, nanti kita akan ceritalah. Ha, dah. Kalau orang panggil ulama tu tasawuf, ya, orang ulama yang mencenderungkan diri dia kepada tasawuf. Lalu dia karang juga kitab tauhid. Maka dia akan bila sifat ma'ani yang pertama ialah ilmu. Ha, tak ada. Bukan semua ulama kalam ni tak ada mahir, tak ada mengarung dalam ilmu tasawuf, ada. Seumpama Syekh Abil Barakat Imam Ahmad Ad-Dardiri. Nah, seorang ulama Al-Azharus Syarif. Itu alim dalam ilmu kalam. Tetapi melaut juga dalam ilmu tasawuf. Bahkan kata dia, nah, inna nihayatat tauhidi hiya tasawwufu. Sesungguhnya, nah, nihayah, mana? Penghujung bagi ilmu tauhid itu ialah tasawuf. Nah, wa faman lam yatasawwaf, dan barang siapa yang tidak bertasawuf, lam yadzuqit tauhid, nescaya dia tidak akan mengecapi tauhid tadi. Ha, itu yang panggil tauhid sufi, tauhid sufi tu. Ada setengah guru kita marah tu. Nah, ha, ada setengah ustaz-ustaz kita yang marah istilah tauhid sufi. Mai mano tauhid sufi? Tauhid, tauhid lah, sufi, sufi lah. Apa duk buat tauhid sufi, duk campur gaul gitu? Ha, bukan. Mana tauhid sufi itu artinya ilmu tauhid ni juga yang mengaji asah. Kemudian bila dah orang panggil dia tahu tauhid ni sangat besar, teripung pada dua kalimah Islam. Nah, wa yantawi fil kalimatil islami ma qad madha min sairil ahkami. Meliputi seluruh apa yang telah dibahas dalam ilmu tauhid, uluhiyah, rububiyah, risalah dan nubuwat, samaiyat, khabariyat, ghaibiyat tadi tu. Nah, serta hukum hakam yang dibawa datang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yantawi fi kalimatil islami. Melengkapi pada kalimah Islam. Mana? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah, fa aktsiran min zikriha bil adabi. Maka hendak memperbanyaklah olehmu menzikirkan la ilaha illallah tu serta dengan adab. Ha, ni masuk tasawuf tu. Kena talqin daripada guru yang mursyid, yang arif, jangan gemersik, yang mursyid. Ha, payah nak cari. Wallahi payah nak cari. Nah, setakat ni hak ambo duk berjale lah. Nah, kira-kira orang panggil lekeh-lekeh ambo duk berjale daripada Kelate gi ke Petani, nak sapa ke Mesir kelik balik duduk yuyah-yuyah gila ni. Setakat ni tak jumpa lagi orang hok boleh gati bagi diri ambo, orang lain lah. Bagi diri ambo, hok boleh gati kedudukan syekh di dalam hati ambo ni dengan guru ambo almarhum, nah, Tuan Guru Haji Abdul Hamid bin Haji Saleh qaddasallahu sirrahu. Orang panggil Pok Su Hamid Gunung. Tak jumpa lagi setakat ni. Hampir-hampir dekat sikit-sikit. Tok guru hak ada kita duk ngaji lah ni, tapi duduk Tani tak nak mari lah ni musim Covid ni. Nah, Tuan Guru Baba Muhammad Adnan Al-Fattani Al-Azhari. Adalah orang panggil akhlak dia tu mirip-mirip. Nah. Ha, ada tu tak jumpa, tak jumpa. Ha, hok ni syekh, hok ni syekh, hok ni syekh, ambo tak gigi mana dah tu ni. Gigi tengok. Lebih kurang ambo ni. Ha, payah, payah. Ha, payah nak jumpa. Ore hok buleh betuk hati kito. Ha, tu banyok lah maso ambo dok ngaji mulo kitab Hikam tu, syarah Tok Ku Pela Manih tu gak. Bendo hok dok serabuk dale palo otok supayo tahu, jawab lah ngaja su, su, su. Nah, peruk kito hok jahak ni, jahak ni peruk kito behingil lah, ha, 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 ni. Bilo ngaji nge dio tu buleh jerik, kiro. Ha, buleh pecoh. Buleh tubik air mato. Tapi tok sapa lah. Allah, tok sapa lah lagu tu. Ha, tu makam lain, tu tinggi doh, doh tu. Nah, ha, tapi buleh. Wah, mari tubik ngalir air mato buleh. Ha, takdok lagi lah tok guru buleh pecoh lagu tu peruk kito, takdok. Nah, ha, tu Syekhul Mursyid. Ha, talqin daripado dio. Tapi dio buke jenih tu. Buke jenih, ha, mano? Nok ambik tarekat ko? Mari, mari, mari. Bertarekatlah, sayolah syekh. Ha, tidok gitu dio. Ore nok mari ambik tarekat gapo, dio kato ngaji dulu. Cok ceteh ore nok denga. Itu kalu ore tu baco bismillah, bismillah tok sapa tu. He, yo, bismillah. Bismillah. Ah, siap. Dio suruh betul syariat dulu, rukun qauli, rukun fi'li, rukun qalbi. Ngaji tauhid, ngaji fiqh, ngaji. Dio suruh gitu. Baco Quran, yo betul. Nah, bismillah tok sapa tu, he, lah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Tok sapa tu, he, lagu tu mu. Duk sekat situ lah. Ha, ore menjalani tarekah ni, nok riadah, mujahadah hati dio tu wusulu ilallah. Hati wi sapa ke Tuhe. Lagu mano mu sebut Tuhe tok betul? Jange ke makno, sebut tok betul doh kok mano? Ha, tu yo gitu. Yang mengawali dio. Kerano tok guru dio, Tok Guru Haji Abdul Rahman Wakaf Baru pun gitu jugo. Dio tok sepat ambik tarekah Ahmadiyah. Dio ambik tarekah Ahmadiyah. Tok Guru Haji Abdul Rahman Wakaf Baru ni mengaji denge Sayyidi Syafi'i Mekoh, Syaikhut Tariqah Ahmadiyah Idrisiyah di Mekah Al-Mukarramah. Nah, jadi tok guru kito almarhum Tok Guru Pok Suhamed Gunung tok sepat talqin daripado guru dio, Tok Guru Haji Abdul Rahman Wakaf Baru. Nah, lepah tu dio sepat ambik, nah, tarekah Ahmadiyah ni denge Tok Guru Haji Ahmad Sijang ko Sidang. Nah, di Negeri Sembilan. Murid bongsu Sayyidi Syafi'i Mekoh. Ha, hampir-hampir tuo doh, hampir-hampir sakit doh dio. Ado buku dikeluar oleh majlis, apo, Pejabat Mufti Negeri Sembilan. Datuk Haji Ahmad Sijang. Sijang ko Sidang? Dio tukar sokmo namo. Sidang ko Sijang, gitu raso. Ha, tu sempat talqin, tarekah Ahmadiyah tu, daripado tok guru kito tu gi ke Sidi Syafi'i Mekoh. Tok Syafi'i Mekoh pun ore panggil. Tok Syafi'i Kedah pun ore panggil. Ha. Pah dio takdok talqin kepado ore lain. Takdok. Dio suruh ngaji. Tarekah kito tarekah ngaji. Ha, tu. Apo yo? Jenih takdok dakwah dakwi. Ha, takdok dakwah dakwi. Cium tange pun takdok gini, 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 pelepuk-pelepuk, takdok gitu. Dio kato ni. Sangat tawaduk. Oh, payoh. Wak kijo rumoh gapo wak sendiri. Wak sendiri, takdok kemegahe, takdok kebesare. Nah, tapi karomah, masya Allah, banyoklah depe mato kito, banyoklah. Mulo-mulo ambo ngaji tu dio poso sele sehari. Isnin Khamih. Lamo-lamo dio poso Nabi Daud sele sehari. Lamo kelamo, poso tiap-tiap hari, melainke hari hare poso je tok poso. Jadi kalu ore nok jepuk gi kenduri kahwin ke apo, nok ore kapung nok lah berkat tok guru ni mari hadir ke majlis. Terpakso keno buat kenduri male. Ha, male. Tu pun habih kelah baru yo gi. Ha, contoh. Masuk maghrib. Yo buko poso dulu. Sudoh-sudoh buko poso gapo, anok murid ramai doh duk tunggu balaso ni. Yo turun tu gak, pakat bangun salame. Sapa-sapa yo semaye sunat dulu. Sudoh semaye sunat, barulah qomat. Semaye jemaah maghrib. Sudoh semaye jemaah maghrib, wiridnyo panje, panje lagi pado ambo tadi. Nah, sudoh tu semaye sunat pulo. Ha, ba'diyah. Lepah tu barulah ngaja. Qalal musannif, Allahu akbar, Allahu akbar. Isyak doh. Nah, istiqomah ngaja tu 2 je. Nge tuo-tuo dio tu 2 je. Tok kure pado 2 je. Ha tu, tok guru. Sudoh, takdok mace kito. Qomat-qomat, lewat, takdok. Aze dulu. Semaye sunat pulo qabliyah. Lepah tu semaye isyak. Lepah tu wirid. Wirid pendek sikit pado hok kito baco lepah maghrib. Ha, gitu. Lepah tu, sudoh pukul berapo? Pukul 11. Kalu ado jepute kenduri, baru yo gi. Pukul 11, pukul 11, ha, ore kapung tunggu. Mano tok guru? Tu yo tok caro ke. Yo istiqomah. Tu keramat tu. Al istiqomatu khairum min alfil karamati. Nah, satu kijo istiqomah tu lebih baik daripado 1000 keramat. Sehinggo sebeloh ore rumoh dio, sebeloh mok sunyo, khabar denge Pondok Sungai Durian. Ado kematie, ambo tok ingak doh ketiko tu. Dio mitok cuti anok murid ni sambil menangih. Dio mitok cuti anok murid, nok tutup kelah. Minggu depe kan ado tahlil. Dio menangih. Kerano dio tok pernoh pun cuti ngaja. Ngaja start daripado almarhum Tok Ayoh Zik, Tok Ayoh Pa dio cerito. Start almarhum Tok Ayoh Zik, Tok Ayoh Pa bagi izin untuk mengaja, dio pese jange cuti, istiqamah mengaja. Start dulu tok pernoh. Ha? Tok pernoh cuti. Kenapo dio buleh taat perintoh Ayoh Zik, Ayoh Pa, pengasah pondok Pasir Tumbuh? Sebab ketiko dio mengaji pun dio istiqamah. Mok sakit nok meningga ni, banjir boh kat ni, banjir boh kat ni. Nah, banjir maso tu Kelate nyo banjir. Sedo molek tok guru, kelah tok guru Haji Abdul Rahman wak baru tu. Ha. Papoh taradud hati dio, nok tunggu mok ko, mok sakit ni. Nazak, sakit, nok mati. Ko nok gi ngaji. Kalu gi ngaji pok mok meningga, sudoh. Kalu tunggu mok, mok meningga, tingga ngaji. Rugi pulok situ. Last sekali mok dio pun wali nok oyak weh. Ha ni. Tengok. Ore nok jadi wali ni mok pok tu doh wali. Mok dio bisik telingo, "Mik, kalu mu tunggu mok, mok mati ko. Tapi kalu mu tingga ngaji hari ni, tok guru tok buleh doh gapo yang mengaja hari ni. Mu rugi pah bilo-bilo. Mu gi ngaji. Tok soh tunggu aku." Ni kitab. Sipe bubuh dale kain junjung. Mugo banjir ni. Daripado Bacok Gunung tu gi pah ko Wakaf Baru jauh ngaji. Ha, itu. Istiqamah lagu tu daripado mengaji, jadilah dio mengaja pun istiqamah. Payoh nok buleh lagu tu. Itulah almarhum Sayyidi guru ambo Tuan Guru Haji Abdul Hamid bin Haji Saleh qaddasallahu sirrahu. Ha, itu. Ha, itu deh. Guano gi pah ko tasawuf pulok ni, pening doh ambo. Baik, jadi esa Allah, bersangatan esa Tuhe tu pado zat, pado segalo sifat dan pado segalo perbuatan, pado af'al, makno pado segalo perbuatannyo, perbuatan Allah. Ha, kalu gitu apo makno esa Allah Taala pado zat? Ha, tengok. Dan makno, dan tu ore panggil wawu isti'naf. Ha? Nah, wawu isti'naf bayani, nok menyatokan ore panggil apo makno keesaan atau bersangatan esa Allah Taala pado zat. Ha, nok hurai satu persatu. Tak dio sebut dulu secaro ijmal. Nah, wahdaniyat ni maknonyo keesaan atau bersangatan esa Allah Taala. Sangat-sangat esa Tuhe tu pado zat, pado segalo sifat, pado segalo perbuate. Lagu mano sangat esa pado zat? Ha, ni nok menyato. Dan bermulo maknonyo, makno esa, bersangatan satu, bersangatan esa Allah Taala pado zat, ialah bahawasa Allah Taala itu tiado zatnyo, nyo Allah bersusun daripado duo, yakni duo zat, duo juzuk, atau lebih, yakni atau lebih daripado duo zat atau duo juzuk. Zat situ makno juzuk deh. Ha, tu. Atau satu juzuk yang tidak boleh dikerak, dibeloh, dikerisik. Ha, ni keno tamboh ni so. Tak ado lagi tak. Tu. Makno pertamo sangat esa Tuhe pado zat ialah zat Tuhe tu tidak tersusun daripado duo zat, makno duo juzuk atau lebih daripado duo juzuk. Ha, nah, atau satu juzuk yang tidak boleh dikerak, dibeloh, dikerisik. Ore panggil gapo? Jauhar fardin, jauhar firid. Ha, tu. Ha, kito. Nah, so dok kito ni? So dok? Ambo so ko banyok ambo ni? Ado berapo diri ambo? So, eh? Tapi makno so ambo, satu ambo ni tersusun zat ambo ni daripado beberapo juzuk yang sangat banyok. Ha, tu banyok juzuk. Nok buleh jadi so tubuh, so kerangko seperti ni ni, tersusun daripado berapo ribu juzuk, berapo juto juzuk ni. Juzuk, juzuk, juzuk. Jadilah lagu ni. Nah. Mako so lagu ni di ilmu tauhid buke so. Ha, tu ni. Buke so apo? Hok doh tersusun daripado duo juzuk atau lebih. Ha, takutnyo kito pehe, oh, kalu gitu Tuhe haluh, ha. Nah, kecik sangat Tuhe. Doh duo juzuk atau lebih dok. Makno sejuzuk lah, haluh. Sejuzuk pun dok. Kerano Tuhe buke berjuzuk. Ha, deh. Kerano zat Tuhe buke berjisim. Hok tok leh kerak, tok leh beloh, tok leh kerisik, dio panggil jauhar fardin. Haluh sangat. Dok? Namo kato Tuhe makhluk haluh. Ha, sini. Sini hok demo duk kato Tuhe makhluk haluh duk ngaji tauhid ni. Ni. Ado itu sapo dio duk viral video dale YouTube, dale Facebook. Nah, dio kato Tuhe ni, sebenarnyo Tuhe ni seperti hantu kok, seperti ni, makhluk haluh dio kato. Haluh Tuhe ni. Haluh kecik sangat ni. Gitu haluh. Beratnyo cakak Tuhe ni makhluk haluh ni, itu ni. Ha, ni doh kalu dio tok pehe ni. Ha, itu ni. Ha, yo baco sendiri barangkali. Yo beli buku kitab Faridah, yo baco sendiri. Oh, makno Tuhe so pado zat ialah bahawasa Allah Taala itu tiada zatnya, zat Allah bersusun daripada dua zat, dua juzuk atau lebih. Maknonyo zat Tuhe tidok tersusun daripado duo juzuk atau lebih. Lebih tok soh kiro lah. Tigo ko empat, limo ko sejuto. Tu ore panggil lebih belako pado duo tu. Maknonyo zat Tuhe sejuzuk je. Oh, haluh lah Tuhe ni. Kecik sangat. Tu panggil makhluk haluh. Gitu. Ha, tu bahayo tu baco sendiri. Nah, sebab tu nyo kato ulamo, "Man akhaza ilmal aqaidi fi kutubin bila syaikhin, dakhalat fi qalbihi al-awhamu." Barang siapo yang ambik ilmu tauhid, ilmu akidoh daripado kitab semato-mato, tanpo satu irsyad daripado guru, tak dok ngaji langsung. Semato-mato kitab, yo beli buku, yo baco kekeng daripado sini, bila-bila tengok Netflix, tengok Indostar, bila-bila, baco sikit. Ha. Dakhalat fi qalbihi al-awhamu. Masuk dale perut pedal dio tu oleh segalo sengko-sengko. Ha, itu bahayo tu. Nah, tu tok leh. Tengok kalu baco sendiri. Mano dio royak? Nah, hok ambo syaroh tadi tu. Keno tamboh daripado tok guru. Ha, itu. Buke syekh tok royak kerano syekh tok tahu. Tapi syekh sengajo nok suruh tok guru sendiri hok hurai kepado murid. Ha, nok kalu tok guru tu ngaji tok ngaji, pasti dio ake royak lagu tu. Makno apo esa Allah Taala pado zat yang pertamo? Zat Tuhe tidok tersusun daripado duo juzuk atau lebih. Lepah tu sejuzuk. Sejuzuk yang tidok buleh dikerak, dibeloh, dikerisik pun tidok. Kerano zat Tuhe buke jauhar fardin. Ha, begitu. Ha, tu. Ha, lamo yo katok ko ni. Ha, bersalahan kebanyakan makhluk. Ha, tengok. Bakpo dio wak mari kebanyakan? Sebab ado juzuk, ado jugo makhluk tidok tersusun daripado duo juzuk. Mano? Tadi jauhar fardin. Haluh kat dio tu. Hok haluh. Sekiro-kiro kalu kito nok letok pisau tu, mato pisau tu tok teluh. Tok teluh nok beloh duo tok leh. Nok kerak duo tok leh. Nok kerisik pun tok leh. Bakpo? Tak dok tebal, tak dok besar, tak dok panje. Haluh sangat-sangat. Nah, mako hok haluh sangat-sangat lagu tu satu juzuk. Nah. Mako Tuhe takutnyo kito kato, oh, Tuhe sejuzuk haluh itu. Sebab tu tok jupo Tuhe duk mano, au kecik haluh dio. Hei, buke. Nah, Tuhe tidok berjuzuk tubuh dio. Zat dio tu tidok berjuzuk kerano zat dio buke tubuh. Nah, itu. Hok jenih tubuh tu hok berjuzuk. Ha, mace kito. Bertubuh lah. Bertubuh, bergemage dio panggil, bertubuh. Bertoko, bergemage, bertubuh. Ha, berjuzuk ni. Jadi seko lembu tadi tu, kito buleh cekero. Cekero ni buke kero, buke beruk. Cekero tu makno teko. Buleh cekero, ado kata ni, buleh teko. Berapo kilo daging dio? Ha, dah. Ha, itu dio panggil apo tu? Kam muttasil. Ha, depe tu nak royak. Ha, tengok dah. Bersalahan tok serupo maknonyo akan kebanyakan makhluk, yakni akan kebanyakan zat makhluk. Ha, lagu mano tok serupo? Ni tafrik pado kato bersalahan. Tinggal mako. Mako sebutir keno bubuh. Kitab Jawi tak dok mako tu. Kalu kitab cetak ni keno bubuh mako deh. Dio tinggal. Mako bersusun. Ha, keno bunyi gitu. Sebab apo? Sebab mako tu terjemoh daripado Arab fa. Fa tu ore panggil tafrik pado kato bersalahan. Nok mencabe ke masalah daripado bersalahan tadi. Ha, gitu. Lagu mano bersalahan makno tok serupo? Ha, akan kebanyakan zat makhluk. Lagu mano? Mako bersusun iyo, iyo zat makhluk. Ha, dah. Bersusun iyo, iyo zat makhluk daripado beberapo banyok zat, yakni daripado beberapo banyok juzuk. Iaitu beberapo banyok zat, segalo juzuknyo. Ha, tu. Sebab tu ambo sebut zat tadi tu denge makno juzuk. Nah. Ha, ni zat tange. Ha, pah tu nok jadi tange so ni, berapo juzuk ni? Ni, urat-urat daging hok bekapuh dale ni. Nah. Ha, sum-sum tule gapo semuo ni bekapuh ni berapo juzuk? Berapo juzuk? Biaso make soto ke? Aye tio, aye ke mano? Aye carik, carik, carik. Tu ni. Ha, berapo juzuk tu? Hok daripado carik tu lagi buleh lagi tu. Juzuk lagi tu. Juzuk, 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 juzuk. Atau ore panggil tekapuh daripado beberapo banyok juzuk. Ha. Dan bersusun ini, mano? Bersusun daripado duo juzuk atau lebih ni, dinamakan dio, dio bersusun kam muttasil pado zat. Ha, ni ado yang maroh ngaji 420, apo duk keng, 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 keng ni kato. Sakit keng ni ya. Nah, kam muttasil pado zat. Kam artinyo beberapo bilangan. Ha, nah. Ni ore panggil kam sini kam istilahi dio panggil, buke kam khabari atau kam istifhamiyah, buke kam khabariyah, buke. Ha, tu kam tu, ha, kalu kito tanyo bagi ke ore Arab ke, ha, bikam, bikam dah. Nah, berapo hargo ni? Ha, itu dio panggil kam istifhamiyah. Nah, ha, tu ataupun kam min fi'atin ghalabat, ha, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biiznillah. Ha, tu Tuhe kato, kam min fi'atin, berapo banyok puok yang sedikit. Nah, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biiznillah. Berapo banyok golongan yang sedikit boleh mengalahkan golongan yang banyak dengan izin Allah. Ha, kam jugo tu. Kam. Itu ore panggil kam khabariyah. Di sini dio panggil kam istilahi. Nah, kam yang dijadikan istilah dalam panggilan ilmu tauhid. Apo? Beberapo bilangan juzuk muttasil. Muttasil maknonyo ittisal, yang berhubung, menyatu, bersambung. Ha, tu. Pado satu zat. Ha, nah. Pado satu zat. Ha, tu satu pen. Demo ado berapo pen? Pinje so? Ai, kawe ado so, yo, so. Satu jugo. Masya Allah, pen awok Tuhe ko so? Oh, ado sifat wahdaniyat jugo. Hei, bongok apo mung? Pen ni walaupun satu, tapi nok jadi satu lagu ni, ni berapo juzuk dio bekapuh bersusun ni sapa jadi satu lagu ni? Berapo juzuk ni? Kam muttasil dio panggil. Beberapo juzuk-juzuk yang tersusun pado satu zat pen. Ha. Satu lagu ni tidok dipanggil satu pado Allah Taala. Ha, tu pehe molek. Jange kito tergambar kato Tuhe so bekapuh habih denge tange, denge palo, denge kaki, denge muko, cukup lekak sekujur tubuh bade. Ha, siap. Nah, kalu gitu kito tu buke semboh Tuhe. Pah semboh gapo? Semboh berhalo yang ditakhayul, yang dikhoyalke dale kepalo otok kito. Apo bezo kito denge hok di Thaipusam, di Batu Caves tu? Tak dok bezo, cumo hok kito ghaib dale kepalo otok kito, hok demo tu zohir doh atah di Batu Caves sano. Gitu je lah bezo dio. Nah, ingat baik tu. Tok keno ke Tuhe sungguh tu kalu duk khoyal lagu tu Tuhe. Ado palo, ado kaki, tubuh bade besar dio, ya Tuhe, ya Allah, khoyal dale kepalo otok. Aku semboh hok tu, semboh hok tu tok keno ke Tuhe sungguh. Bakpo? Kalu so lagu tu buke so. So hok mu duk khoyal Tuhe ado tange, ado kaki bekapuh, itu bermakno zat Tuhe hok mu duk khoyal tadi tu tersusun daripado beberapo bilangan juzuk yang bekapuh bersatu pado zat dio yang satu. Ore panggil kam muttasil pado zat. Sedangke Allah Taala bersangatan eso io pado zat denge makno apo? Zat Tuhe tu tok tersusun daripado duo juzuk atau lebih, atau satu juzuk yang tidok buleh dikerak, dibeloh, dikerisik. Ha, gitu. Makno zat Tuhe tidok berjuzuk. Walau satu juzuk. Jange kato duo atau lebih. Ha. Nah, sebab apo? Sebab ternafi di zat Tuhe kam muttasil pado zat. Beberapo bilangan yang berhubung pado satu zat Tuhe. Ha, tu. Tu kam muttasil ni payoh nok pehe sikit. Kalu selagi kam munfasil, sene nok pehe. Makno apo? Bersangatan eso Tuhe yang keduo. Yakni tak dok zat nok cukup duo denge Tuhe, serupo denge zat Tuhe. Ha, tu sene. Hok ni hok payoh ni, kan muttasil ni hok payoh. Nah, sebab apo? Sebab palo otok kito duk pehe satu tu supo kito pehe kito satu. Nah, ado berapo cawe? Satu. Ado berapo mejo? Satu. Ado berapo ustaz? Satu. Ado berapo Tok Bila? Satu. Ado berapo masjid apo, Jamek Petaling? Satu. Oh. Satu. Tuhe ado berapo? Satu. Oh, lebih kure tu. Satu tu satu samo. Makno bezo. Satu kito makhluk, terimo kan muttasil pado tubuh kito. Ha, gitu. Satu yang kito iktikad pado zat Allah Taala, ternafikan muttasil pado zat dio. Lagu tu. Nampak dok? Tu. Jadi yang duk khayal dale palo otok kito bilo kito akak tekbir Allahu Akbar maye kato, oh, zat Tuhe ni so nga kaki, nga tange, nga lenge, nga betih, nga peruk, nga palo. Kalu duk khayal lagu tu, artinyo kito sedang menyembah berhalo. Berhalo mano? Hok kito khayal, takhayul di dale kepalo otok kito. Nah, mako tok keno ko Tuhe sengoti hok kito semboh tu. Bakpo buleh khayal lagu tu? Ha, sebab iktikad kito tu lagu tu doh. Tuhe ado kaki, ado tange denge makno anggoto tubuh bade. Ha, berat. Ha, tu lagu tu. Ha, mako kito tak ado mari khayal lagu tu doh. Bakpo? Doh zat Tuhe buke berjisim berjirim. Buke berjirim berjisim. Buke jauhar firik. Ha, artinyo zat Tuhe tidok berjuzuk. Satu juzuk yang tidok buleh dikerak, dibeloh, dikerisik pun tidok. Duo juzuk atau lebih, apatah lagi. Mako ternafi di zat Allah Taala kam muttasil pada zat. Apo kam muttasil pada zat? Beberapo bilangan juzuk yang berhubung pada satu zat yang samo. Itu dipanggil kam muttasil pada zat. Itu. Lembu, demo ado berapo lembu kan? Awe ado seko, ado so, ado seko, ado so. Ha. Ado wahdaniyat gak kan? Kito pun kito tengok lembu tu. Oh, gemuk sangat lembu demo. Ni berapo ratuh kilo buleh ni. Apo kito kato gitu? Sebab di tubuh lembu tadi ado beberapo juzuk daging yang tersusun, bersambung, berkapuh pado tubuh seko lembu. Ha, gitu eh. Kito kerak dok lagi? Dok lagi. Kito silau baru. Kito silau dale palo otok kito, buleh tahu doh. Oh, buleh ni berapo ratuh kilo ni. Kak 200 kilo gemuk ini ni. Contoh. Apo tu? Sebab tubuh dio tu ado beberapo juzuk daging. Ha, itu dio panggil. Beberapo juzuk daging, maknonyo kam beberapo juzuk daging. Nah, yang berkapuh, yang bersambung, ha, yang berhubung pada tubuh, pada satu tubuh lembu. Artinyo satu lembu tadi terimo kam muttasil pada zat. Terimo beberapo juzuk daging yang berhubung pada satu tubuh lembu yang seko tadi. Mako satu lagu tu satu lembu tu. Ha tu, jawab gitu. Kalu ore kato, Tuhe ado apo? Tuhe ado so. So Tuhe lagu mano? Oh lah, so tubuh dio lah, ado kaki, ado tange, ado. Kalu dio kato lagu tu, so lembu tu, buke so Tuhe tu. So lembu, so beruk, so kero lagu tu. So Tuhe buke lagu tu doh. So Tuhe ternafi kam muttasil pada zat. Habih situ. Dan bahawasanyo ni ataf pada kata bahawasa Allah Taala. Ini makna kedua. Dia ada dua makna belaka. Ha? Melainkan pada esa Allah pada segala af'al, khilaf ulama. Ada setengah kata satu makna saja. Mana? Ternafikan munfasil. Kata setengah boleh juga ditasawur, digambarkan ternafikan muttasil pada af'al. Ha, tapi payah sikit nak pehe hok tu. Ha, dah. Jadi, kita sambung semula pula, dan bahawasanya Allah Taala tiada ada yang menduai ia Allah, menduai ia. Menduai ia. Ha, tu. Ia Allah. Ai, tak kena tu. Semula. Mano marji' dhamir dio tu? Ha, ia hok Jawi ni. Bulat titik limo. Dan bahawasanya Allah Taala tiada ada yang menduai. Oh, tak ada ia dah tu. Yang menduai. Ya, hamzah tu sepatut duk bawah. Gitu. Ha. Tiada menduai baginya, bagi Allah. Ha, gitu dah. Bukan mendua ia. Ha, bukan gitu. Salah baca tu kalau kita baca gitu. Menduai baginya. Tu lagu tu baca. Wallahu a'lam wa ilmuhu atam. Ha, kita sambung semula pula, insya-Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك من خير عاجله وآجله ما علمت منه وما لم نعلم. ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. ونسألك من خير ما سألك عبدك رسولك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فقهنا علم الشريعة والمعرفة والطريقة والحقيقة، واستعملنا بها بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Para hadirin, ibu-ibu, ayah-ayah, sebagai orang panggil apa, penerangan lah sikit. Pada bulan lepas tu kita sebut dah kan, kos untuk bersihkan tanah. Nah, hutan serta tanah bukit nak wi jadi samo rato molek tu, 50,000 tu kan. Ingat dok? Ko tak ingat dah ni? Ha, jadi 50,000 tu kita ada baki lagi 15,000 lagi ni. Ha, tak cukup. Yang kita kena bayar pada akhir bulan ni, 31 ni. Ha, tak lama dah ni. Ni hari Isnin. Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad, Isnin. Ada 8 hari lagi nak sapa ke hari Isnin. Baki lagi ada 15,000. Ha, kita 20,000 kita bayar dah. Ha, bayar dah 20,000. Nah, ha, sekarang ni duk buat projek dah tu. Duk tengah tebah-tebah, dalam 3 hari ni siap lah tu. Orang panggil tebah hutan belakang tu. Ha, boleh tengok dalam Facebook ambo, ambo ada update gambar. Dengan Ustaz Bukhari pun ada cakap ada tu ni. Ha, jadi ambo mintaknya pakat-pakat sapa lah. Ha, sikit sore. Nah, ha, kalau boleh hok bawa dah 15,000 dalam poket ni, pakat masuk selalu 15,000 dalam tabung ni. Jangan letak 15 riyal, 15 ringgit tak cukup. Boh 15,000 lalu. Nah, ada ni hok bawa ni. Nah, dia susuk kot dalam spender mana. Ni. Rugilah kalau terbakar rumah habis duit 15,000. Nah, ha, jadi mudah-mudahannya, sebelum hari Isnin ni kita dapat dah kumpul sampai cukup 50,000, insya-Allah. Ha, jadi, kalau dah rata dah, orang panggil dah buat lokek dah apa semua-semua, insya-Allah lah kita doa-doa ke orang panggil pondok kita tu boleh dimulakan pembinaannya pada bulan 3. Nah, bulan 3 lah, insya-Allah. Bulan 2 ni mungkin orang panggil sibuk nak buat urusan apa orang panggil, urusan untuk dapat ke elektrik, air, nak masuk air, nak masuk elektrik ke, nak bina tu kena ada air, nak ada elektrik. Nah, waktu nak dapat ke orang panggil izin membangun tu sah. Nah, mau buat-buat kena sita lah, tak pasal-pasal. Ha, jadi kita targetnya insya-Allah lah, kalau tidak ada aral melintang, ongkosnya ada, pak, dak tu ni. Kalau ongkosnya tak ada, tak boleh jalan juga kejap. Ha, bulan 4, bulan 3 ni insya-Allah lah. Ha, mudah-mudahan doa-doa lah. Nah, ha, itu saja. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.